Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır video yapmadığımın farkındayım. İşlerim dolayısıyla buraya pek fazla zaman ayıramadım. Ancak bugün çok özel bir konuğumuz var. Keychron K10 Pro modeli. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden kutu içeriğiyle başlayalım. Oldukça şık bir kutuda gelen klavye size gerçekten sağlam premium bir ürün aldığınızı hissettiriyor. Klavyemizin kutusunu açtığımızda bizleri ilk olarak olası hasarlardan koruması amaçlanan klavye boyutunda bir sünger karşılıyor. Süngeri kaldırdığımızda altından hızlı başlangıç kılavuzu, klavyede kullanılan switchlerin takarken pinlerinin düzgün olması gerektiğini gösterir, uyarı amaçlı bir kart çıkıyor. Buna ilave olarak da kartın üzerinde kırmızı switch gösterilmiş, bu sizi yanıltmasın, klavye kahverengi switch ile geliyor. Sonrasında kullanma kılavuzumuz bizleri karşılıyor, bunun da İngilizce ve Çince dillerinde olduğunu görebilirsiniz. Örgülü yapıda bir ucu USB-A, diğer ucu USB-C kablomuz ve yanında klavyenin tuşlarını ve switchlerini sökmeye yarayan aparatlar, tornavida ve bir alyanla geliyor. Klavyenin tuşları macOS işletim sistemine göre dizili geliyor, aynı zamanda kutudan ekstra 4 tuş daha çıkıyor ki bunları Windows işletim sistemi kullanıyorsanız değiştirebilirsiniz. Gelelim asıl olayımıza, klavyenin kendisine. Çok zarif ancak oldukça sağlam olan, aynı zamanda retro arayüzüyle de nostaljik bir hava yaratan tam boyutlu klavye, üst çerçevesi alüminyum, alt kapağı plastik olarak tüm ihtişamıyla karşınızda. Burada küçük bir ekleme yapmak istiyorum. İnternet üzerinden yaptığım araştırmaya göre bu model Türkiye'de satılmıyor. En azından ben hiçbir yerde denk gelmedim. K10 modeli var görünüyor ancak onda da fiyat bilgisi yok. Ben bu klavyeyi 899 Hong Kong dolarına aldım fakat Türkiye'de satılan K8 modeli de burada 610 Hong Kong dolarına satılıyor. Yani Türk lirasına çevirdiğimiz zaman 2165 lira olması gerekirken Türkiye'de vergiler ve vergilerin vergileri sayesinde 8000 liraya satılıyor. Dolayısıyla Türkiye için K10 Pro modelinin fiyatının satışa sunulması halinde bugünün fiyatıyla 12-13 bin lira bandında olacağını tahmin ediyorum. Dönelim konumuza. Klavyemizin arkasında bazı tuşlar bulunuyor ya da butonlar diyelim. Bu butonlar klavyenizi ihtiyacınıza göre ister kablolu isterseniz kablosuz olarak kullanmanıza olanak tanıyor. Bunun yanında işletim sistemini de yine klavye üzerindeki butonları kullanarak değiştirebiliyorsunuz. İster Windows, ister Android, isterseniz de macOS olarak. Klavyenin üzerinde belirtilmemiş ama kendi sitesinde Linux işletim sistemiyle de sorunsuz olarak kullanabileceğiniz belirtiliyor. Görebileceğiniz gibi USB Type-C girişiyle de klavyenizi şarj edebilir, dilerseniz kablolu olarak da kullanabilirsiniz. Bu arada klavye 4000 mAh pille geliyor, bu da size kablosuz olarak arka aydınlatmaları kapalıyken 300 saat yani 12,5 gün veya RGB ışıklarını açarsanız da en düşük parlaklıkta 100 saat yani yaklaşık 4 güne kadar aralıksız kullanım imkanı sunuyor. Klavye altındaki yükseltme ayakları tamamen kapalıyken 3,5 derece eğim sağlıyor. Birinci kademede 7 derece, ikinci kademede ise 10,5 derecelik bir açı sunuyor. Yüksekliğinden rahatsız olursanız bilekleriniz için ekstra bir destek alabilirsiniz, ben gerek duymadım. K10 Pro'daki her anahtarı piyasada bulabileceğiniz neredeyse tüm 3 ve 5 pinli MX tarzı mekanik anahtarlarla değiştirebilir ve kendi kullanım deneyiminizi saniyeler içinde özelleştirebilirsiniz. Bilgisayarınıza Bluetooth 5.1 ile bağlayacağınız klavyeniz için herhangi başka bir araç veya dongle kullanmanıza gerek bulunmuyor. Fonksiyon artı Bluetooth tuşlarına basarak cihazlarınızla eşleştirebilirsiniz. Bu arada klavyenizi aynı anda 3 ayrı cihaza bağlayabilir, fonksiyon 1-2-3 tuşlarıyla cihazlar arasında geçiş yapabilirsiniz. Bütün bunların dışında klavyede onun üzerinde ön tanımlı değişken RGB ışıklandırma bulunuyor. Ancak bununla da yetinmek zorunda değilseniz QMK-V adındaki programla klavyenizi bilgisayarınıza kabloyla bağlayıp çalıştırdığınız anda otomatik olarak klavyenizi tanıyor ve tuş haritasını çıkarıyor. Sonrası size kalmış. Klavyenizi sonsuz olasılıkta kişiselleştirebilir, istediğiniz komutu istediğiniz tuşa atayabilir, hayal gücünüzde sınırlı olmak koşuluyla dilediğiniz gibi ışıklandırabilirsiniz. Videomuzu burada sonlandırırken
Her zaman söylediğim gibi sağlıklı kalın, mutlu kalın.